Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben diş taraması alacağım Ebru'dan. Sonra Ebru kendi planını tasarlayacak. Sonra onu üreteceğiz hemen hızlıca. Biraz kapatıyoruz. Burası tamamen aşınma faseti işte. Eklemin kendi içine rotasyon yaptığı yerde yapmamız lazım. Ebru'yla dişe diş muhabbet. Kenarını köşesi biraz düzelttikten sonra bir de güzel cilalayacağız. Cam gibi olacak. Bu yaptığımız tedavileri kendinize de yapıyor musunuz diye soracak olursanız. Kendinize, ailenize. Biz hep deriz ki işte kendi annene yapmayacağını, kendi kız kardeşine yapmayacağını kimseye yapma diye bir lafımız vardır. Öğrencilere özellikle bunu belirtiriz. İşte kız kardeş, işte tarama cihazı ve kendisi diş teknisyeni olarak bu bizim plaklarımızı, gece plaklarımızı, splint dediğimiz eklem plaklarımızı zaten yapan kişi. Seninle beraber bu işi aslında biz başlattık gibi bir şey oldu. Dijital olarak bu plakları yapım sürecini. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben diş taraması alacağım Ebru'dan. Sonra Ebru kendi planını tasarlayacak. Sonra onu üreteceğiz hemen hızlıca. Senin bir planın vardı zaten daha önce yaptığımız. Ne kadardır kullanıyorsun onu? 1 yılı geçti. Ama çok tabii bakamadık ona. Evet. Sen onu akşamları falan takıyorsun. Fayda da aldın. Evet, çok. Tamam, şimdi onun yenisini yapacağız. Biraz daha belki senin tasarımın bakalım nasıl olacak. Hadi Kendi bakalım. tasarım, kendi planımı kendim yaparım diyeceksin, tamam mı? Tamam. Evet, şimdi bakalım. Dijital taramamızı alalım. Günümüzde artık her şey dijital. Dijital diş hekimliğinde de bu ağızcı taramalarla biraz hızlıca geçeyim. Biraz kapatıyoruz. Bu arada bu senin bu ön dişlerinin laminalarını ne zaman yapmıştık? Ne kadar oldu? 21 yıl. 20 sene, 21 sene oldu. Evet. Hala çok güzel görünüyorlar bu arada. Ama Evet. artık yenisini de yapabiliriz sanki. Şimdi bu plak yapımında kapanışı alırken en önemli şeylerden birisi tabii kapanışı almak. Kapanışı alırken hangi yükseklikte alacağımız önemli. Biz şimdi biliyoruz aşağı yukarı hangi yükseklikte alacağımız ama bu genelde plağı yapmak istediğimiz yükseklikte serbest bırakıyorsun. Evet. Evet. Serbest biraz kapattık. Biraz daha. Tamam. Böyle tekrarlanabilir olan bir kapanışta sentrik ilişki kaydı diyebiliriz buna. Açalım. Sıkıntıların en büyüğü buradan oluyor. Sana da gelen splint taramalarında, splint için gelen taramalarda kapanışın doğru olup olmadığından bazen emin olamıyoruz ya. İşte aslında tam da şöyle arkasına geçtiğimiz, şöyle manipüle ederek de alabileceğimiz tekrar olan, hani eklemin kendi içine rotasyon yaptığı yerde yapmamız lazım. Bir de tabii kumpasla ölçüyoruz bazen dikey boyutu. Ona göre hangi noktada olacaksa. Şimdi bakalım. Kapattım. Tekrarlanabilir olduğuna bakıyoruz. Tık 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 hep aynı yerde kapanıyor. Tamam, şimdi orada duruyorsun. Kapalı kalıyorsun. Bir taraf. Diğer tarafı alalım. Açalım. Bitti. Bu kadar. Evet. Biraz yüksek olacak gördüğün gibi. Ama okeyiz buna. Değil mi? Burası tamamen aşınma faseti işte. Üst kaninle ilişkisinden ötürü burada muhtemelen onun şurada yansıması da vardır. Senin tabii kaninlerin değil, Yok. premolar bu. Evet. Yani şurasıyla şurayla bir temas halinde tabii burada normal şartlarda. Çok net bir aşınma paterni. İşte senin dişlerini sen diyorsun ya bu laminaları değiştirelim. Laminaları değiştirelim ama önce diş eksikliği ve geçmiş ortodontik tedavilerden ötürü tabii bir ortopedik instabilite var burada. Önce bir çeneyi dengeleyeceğiz güzelce. Sonra bu dişlerin hepsini restore ettiğimiz zaman çok daha stabil ve kalıcı bir kapanışın olacak. Şimdi şu anda yaptığımız zaman buraya gelen aşırı yükler, sen adapte olmak zorunda kalacaksın. Tolere etmek zorunda kalacaksın. Türlü türlü semptomla belki mücadele edeceksin. Zaten yaşıyorsun bunları, Evet. Biliyoruz. Hani bir takım rahatsızlıkların var. Dolayısıyla fırsat bu fırsat. Hem zaten dişlerin yapılacak. 21 sene oldu diyorsun bunlar yapılalı. Ben hatırlıyorum. Senin bunlar kanin aslında. Evet. Yani köpek dişlerin 2 numaralı dişlerin yok. Bunları böyle buraya doğru
doğru 2 numaralı iş formu vererek böyle bir iş yapmıştık. O kadar zamandır da kullanıyorsun. Ama tabii bu ortopedik olarak kapanış ilişkisinde muhtemelen geçmiş ortodontik tedaviden çocukluktan beri gelen bir şey var. Şimdi bunu düzeltme fırsatımız var. Çeneyi tam doğru kapanışa getirip sonra bir restorasyonlar yapalım. Daha güzel sonuç alalım. Evet, yani herkese yapıyoruz ama kendimize de aynı şey yapacağız tabii. Tamam mı? Herkesten sabırlı olmasını bekliyoruz. Biz de sabırlı olacağız. Yani takılan Kesinlikle. biraz gelmeli gitmeli olacak tabii bu süreç. Isır bakayım, tam ısır. Şimdi senin normal dikey boyutun, tamam, sen kapanabildiğin kadar kapan. Heh. Normal dikey boyutun 14 milimetre. 4 milimetre düşük zaten normalde olması gerektiğinden. Yani dolayısıyla şununla şimdi biz ne yapmış olduk? Aç bakalım. Bu kapat şimdi arkada. Hı. 20-21 gibi bir şey geldi. Gayet ideal yani. Bir 3 milimetre düştüğü zaman olması gereken dikey boyutu olacak zaten. Dikey boyutumuz düşük genelde, ailecek biliyorsun bizim. Evet. Benim de öyle. Aç bakalım. Tamam. Ebru kendisine splint üretecek. Önce onu tasarlayacak. Şimdi ben bu veriyi laboratuvara, yani aslında Ebru'ya atıyor olacağım. Sen de kendine hemen bir splint üretiyorsun. Sonra burada üreteceğiz onu. Okey? Okey. Hadi bakalım. Şimdi splintin sınırlarını belirlemekle başlıyoruz. Tutuculuk açısından demiştin abi. Özellikle posteriorda. Şimdi dişiklerine ekvator hattı kadar- var ya. Evet. O ekvator hattının üstüne birazcık geçmesinin faydası oluyor tabii bize. Evet, oralara kadar. Oradan düz bir şekilde geçebiliriz. Şimdi önce- Bazen dişler çok yüksekse, eğer böyle uzun diş boyları görüyorsan, o zaman papillerin hattı var ya, o papillerin hattında bırakabilirsin. Yani papillerin hattını ya da onu biraz geçecek kadar bir labial yüzeyde bir seviye iyidir. Gördüğün gibi burada da bak, bu aşınmaların çok net belli. Şurada değil mi? Hı hı. Yani biraz aşağıdan inmende mahsur yok. Çünkü ben aşağıdan indiğin zaman biz onu klinikte kısaltabiliriz uzun geldiyse. Ama kısa yaptığın zaman Çok o zaman büyük bir bir şey. daha üretmek gerekecek. Dolayısıyla kısa olacağına uzun olsun. Genelde lingual yüzeyde orada biraz eksik kalınıyor. Burada tam Yumuşak- kaç milim inmek Yumuşak gerekiyor? dokuya aşağı doğru bir 3 milimetre kadar insen iyi olur. Biraz daha inmeni öneririm mesela onlarda. Bazen kısa oluyor. Yine dediğim gibi uzunsa kısaltabiliyorum. Orada da bazen yumuşak dokunun şekli, anatomisi çok andırkatlı olabiliyor. O yüzden ona da dikkat etmek lazım. Biraz kısa bırakıyorsun gibi geliyor bana. Bir tık daha uzun yapılabilir Buralar anlamında. ama. Şu an için iyi. Sen kendini daha iyi biliyorsun, konfor alanını. Evet. Gayet güzel. Şimdi ortalama bir splint Evet, bu çıktı. çıkarttı. Şimdi buradan böyle bir Senin daha önce kullandığın splintin uyumu nasıl? Yani gevşek, biraz bollaştı tabii o. o tabii uzun süreli kullandığım için bollaştı. Yemek yerken özellikle yapışık bir şeyler yediğim zaman Çıkıyor. onu şu an hissediyorum. İlk kullandığım zamanlarda böyle değildi. Şöyle bakıyorum. Bence uzunluğu güzel. Belki şu premaları 4 numarayı biraz indirebilirsin. Bir tık daha, evet. Yani hepsini öyle yaptım diye. Kanini de, diğer kanini. Evet. Az bir şey. Diğer tarafta simetrik olsun diye. Şu lateralinde birazcık. Şöyle simetrik hissi. Evet. Şimdi gelelim. Bir dakika şimdi bakıyoruz. Tamam, gayet güzel. 5 milimetre vermiştik oklüzel yüksekliği. Şimdi zaten yukarıda bu verdiği haliyleki temasları görebiliyoruz. Güzel. Bu şekilde devam edebiliriz. Hı hı. Ama ben burada bazen şunu görmeyi seviyorum. Posteriorda kaninlerden sonra, gerçi benim durumumda bu biraz karışık aslında. Evet. Şöyle bakalım. Teması gördükten sonra benim laterallerim olmadığı için şu an laterallerim kanin. Biraz örnek bir vaka değilim ama normalde kaninlerden sonra şöyle bir hat belirleyip ön grubu anterior'e yapıp şöyle bir flatten diyorum. Ve yani şöyle indirdikten sonra o Aynen. temasları kendim ayarlıyorum. Şimdi fazlalaşmış gibi gözükebilir Tamam, ama yani aslında bizim istediğimiz o Evet. çiğneme yüzeylerinin dümdüz Düz. oluşunu evet. Bu program sekmede. sana yaptırıyor zaten. Bunu yaptırıyor bana. Tabii Güzel. diye- Bunu kesinlikle her şekilde kanin dahil de edebilirsin buna. Mesela Hı hı. böyle bir ark varken Hı hı. ya kaninlerden itibaren ya da 4 numaralardan itibaren bunun işlemini mutlaka yapacağız. Evet. Bazen çünkü gelen splintlerde çok engebeli yüzey oluyor. Bizim tabii ki onu burada düzleştirmemiz gerekiyor. Aynen. Biz düzleştirmemizdense direkt düz onu burada planlamanız çok daha doğru bir şey. Evet, burada kanin rehberlikleri bıraktığımız için de kaninden sonrasını Okey. düzleştirdik. Evet, artık splint tasarımına geçiyoruz. Tamam. Şimdi buralarda Bu bu bir şablon oldu şimdi. şablon oldu. O benim verdiğim parametrelere göre programı çıkardı.
Default splint bu. Tabii biz bu girintileri, çıkıntıları öncelikle istemiyoruz. Tabii ki herkes farklı başlar tasarlamaya ama ben öncelikle bir ana splintin görünümünü sağladıktan sonra temasları artık en son Okay. vermeye başlıyorum. Bunda farklı metotlar var böyle. Bu arada dişlerin ara yüzeylerine böyle giren bir morfolojide kalmasının bir mahsuru da çok fazla yok. Yani tamam düz yüzey olmasını istiyoruz hep. Kontrol edilebilmesi amacında. Evet, şuranın adına. dümdüz olduktan sonra Evet. bunlar yani Bir bukal yüzeylerde, yanak yüzeyinde yapılıyor. dişlerin aralarına doğru daralmasında aslında bir mahsur Peki yok aslında yani. ben normalde böyle ilerlemesem de burada çok merak ettiğim bir şey sormak istiyorum Evet. sana. Normalde splintin anteriorda gelmesi gereken yüksekliği nasıl ayarlayacağım? Yani en yüksek noktası nereye kadar gelmeli sence? Ben Ya mesela şöyle singulumlara Bir kadar 4 falan milimetre bir şöyle overbite vermen lazım en azından. Hı hı. Yani 4 milimetre üst dişlerin onu örttüğü bir şekilde olmalı. Ya aslında kontak noktalarından hep 4 milimetre kadar bir uzaklık düşün. Bu arka dişlerde de temas noktalarından demiştik. İçeriye doğru, dışarıya doğru 4'er milimetre değil mi? Hı hı. Ne oluyor? Bir 8 milimetrelik, 6 ila 8 milimetrelik bir çiğneme yüzeyi. Hı hı. Ön dişlerde 4 milimetre kadar en azından bir overbite gerekiyor. Hani üst üste örtmesi gerekiyor. Yalnız mesela şurada anlaşamıyoruz. Bak bir de overjet dediğimiz bir açıklık olmalı. Evet. İşte o da en azından 2 milimetre olmalı. Böyle getirip onu oraya yapıştırmamalısın. Şimdi bu anladım. Hı. Ön bir şey. Burada bir smooth yapmaya başladığım zaman O onlar gidecek. gidecek. İşte Evet. orada bir overjet dediğimiz o önden arkaya doğru bir hareket alanı 2 milimetrelik Şu tanınmalı. sanki Temassa biraz 4 milimetre derinde olmalı aşağı yukarı. Evet. buradan hiç fena değil. gösterebilirsin mesela. Yani şurada bir 4 milimetrelik iç içe geçme Hı hı. overbite isteriz. Ama üst dişlerin de öne doğru uç kısımlarının split yüzeyinden 2 milimetre açık olmasını isteriz. Yani temas 4 milimetre derinde olmalı. Hı hı. Uç kısımda da bir 2 milimetrelik bir aralık olmalı. Şöyle. Evet. Peki hocam o zaman şöyle bir soru gelecek. Rampalı tasarımlarda bazen insizali de geçmesini istedikleri Bu benim söylediğim rampalı tasarım değil. Benim söylemek istediğim Rampası. şu an normal ideal anterior rehberlikler. Hı hı. Bunu splintte de böyle yapabiliriz. Eğer üst dişlerimizde güzel rampa veriyorsa, üst dişlerimiz ideal bir rehberlik verecek gibi ise, Hı hı. üst kanin, üst dişler. O zaman bunu yapabiliriz ama bazen ne oluyor? Böyle aşınmış dişler oluyor. Evet. Çok fazla bunu yapamıyoruz. O zaman işte rampalaştırmamız lazım. Yani bütün bu rehberlik hareketini rampa üzerine koymamız lazım. O zaman dinamikler biraz farklı. O zaman splintin anterior o rampasının üzerinde 4 milimetre içeri doğru, 2 milimetre de öne doğru, labiale doğru bir mesafe olmalı kontak noktasından o zaman da. Bir şey daha soracağım. Anlatabildim mi? 4 Evet. milimetre linguale doğru, 2 milimetre de labiale doğru bir rampa genişliği olmalı o zaman da. Kontak noktası da linguale doğru 4 milimetre hareket alanı vermeli. Yukarıdan baktığımızda bu bütün üst dişlerin oklüzal tablasını splint karşılamalı mı? Yoksa Evet. mesela şimdi şöyle Tabii bakıyoruz. Mesela şöyle baktığımızda Hayır yok. Hani- Bizim dişlerimizin üst bukal tüberkülleri normalde fonksiyonel değil biliyorsun. evet. Dolayısıyla böyle her dişin her çıkıntısının splinte değmesi doğru bir şey değil. Mümkünse her diş tek bir noktadan splinte temas ederse gayet daha kontrol edilebilir ve çok daha iyi üstünde çalışılabilir bir şey oluyor. Dolayısıyla bizim isteyeceğimiz böyle temelde her dişin tek bir noktadan palatinal kasplarının yani iç taraftan temas ettiği dış yüzeylerinin serbest olduğu bir aparey olması daha uygun. Çok fazla kontak noktası çok fazla kafa karışıklığı yapıyor nöromüsküler sistemde. Bizim de zaten bu apareylerde amacımız beyinle kaslar vasıtasıyla çene hareketlerinin tekrardan regüle etmek olduğu için çok tertemiz sinyaller, tertemiz bir kapanış olması lazım. Çok net olması lazım yani. Onun orası değiyor, bunun burası değiyordan ziyade onlardan arınmaya çalışıyoruz şu an. Zaten o kafa karışıklığı yaratan kompleks temas noktalarını elimine edip çok daha net temaslar vermek istiyoruz. Bu tabii şöyle olabilir. Bazı durumlarda yerinden oynamış, dönük, bozuk konumlu bir diş olabilir. Öyle olduğu zaman diğer kaspını devreye sokmak gerekebilir. Yani o durumda genel içinde. Ama normal her şeyin yerli yerinde olduğu durumda palatinal kasplarını temasa getirip bukal kaspları, yanak tarafındaki kaspları açıkta bırakmamızda fayda var. Bazen dizilimde örnek veriyorum burada öyle değil ama bir premolar mesela çok yukarıda kalıyor kaspı.
Evet. Şimdi burada böyle bir hani oklüzal tablonun dümdüz olmasını bekliyoruz ya. Orada yüksekte kalan kaspa da temas vermek mi gerekir yoksa bazen Ya, es geçebilir miyiz? Bazen es geçebiliyorum ben. Çünkü eğer oraya temas ettireceğim diye çok splintin morfolojisini bozacaksam, Hı hı. Yani şöyle bir tepecik yaratacaksa. tepecik yaratacaksam o zaman çiğneme hareketleri sırasında diğer temaslar da orada çatışma yaratabilir yani. O yüzden çok ekstrem durumlarda yani hafif bir ivmeyi veriyorsa sıkıntı değil. Ama böyle bir noktadan sonra hani onu bence sen tasarım yaparken onu temasa getirmelisin. Ancak onu hekim ve biz burada oyunlarken ya da yaptığın splint ürettiğin hekim oradaki düzlemeyi tercih edebilir ve o teması kesebilir. Yani o biraz hekime kalmalı bence. Biraz ağız içindeki gözlemimize dayalı bir şey yani. Bazen temas etmesini isteyebiliriz, bazen istemeyebiliriz. Peki bir sorum daha var. Bazen şu doğrudur yani oraya eğer uzun vadeli bir splint kullandıracaksak o dişe önce bir restorasyon yapmak, Hı hı. onu o doğru güzel seviyeye getirmek doğru şey olabilir. Şöyle bir dizilimde daha ben temasları vermedim ama böyle bir dizilimde bazen mesela bu temas şurada falan oluyor. Benim O splint çok kısımlarım. sevmiyoruz onu işte. O da genellikle ideal olarak ortada kalmalı. O Yani zaman orta kısımlara. bu şeyi biraz daha oklüzal tabloya genişletmek mi gerekir? Yoksa Evet, bölgesel mi çünkü yapmak temaslar lazım? değişirse eğer bir anda o temas boşa düşebilir. O yüzden konforlu, güvenli bir alanda kalmalı temaslarımız. Çok kenara gelmemeli. O zaman hızlı gitmek adına ben bir de artikülatörde sorularım var. Oraya geçmek Tamam, isterim. okey. Ya seninle çok sprint yaptık bugüne kadar. Evet. Şu an çok güzel bir örnek oldu. Hem senin kendi sprintini yapıyoruz. Evet. Hem de beraber üstüne çalışıyor olmak bütün soru işaretlerini gideriyor. Hem bana hem senin için. Bir arada çalışmak. Hep diyoruz ya interdisipliner diye. Aslında teknisyen ve hekimin bir arada bazen oturup vakalar üstünde beraber çalışması. Keşke o fırsat olsa, hep yapabildiğimiz bir şey olsa. Ancak zaman zaman fırsat buldukça bunu yapmak çok tabii bizim için kıymetli bir şey. Şu an dijital artikülatöre bakıyorsun. Evet. Ben böyle yerleştirdim diyelim. Tamam. Şimdi protrüzyon hareketi. Yani ben temasları vermedim şu an. Aslında çok ileriden gidiyoruz ama burada Evet. bir göstermek istiyorum. Şöyle yapayım. Yani bu sentrikte şu anda bu kapı şeyde. Şimdi başlıyorum. Böyle geldim. Burada son geldiği noktada temasın uçta yani protrüzyon hareketini artikülatör ne kadar taklit edebiliyor? Onu söyleyeyim. Doğru soru bu Aslında olacak yani. en kolay taklit edebildiği hareket protrüzyon hareketi. Hı hı. Yani çünkü sonuçta öne doğru bir hareket. Protrüzyon sırasında arkadaki disklüzyonu yani arka dişlerin ne kadar açılıp kapanabileceğini taklit edemiyor olabilirsin şu anda. Hı hı. Çünkü aslında şu an yaptığın hareket ortalama bir hareket. Yani artikülatör öne kayıyor. Burada artikülatör üstünde kondilyolu eğimlerini verebilirsen, bunları işte Mojo kaydı gibi kayıtlarla gelirse sana, buradaki kondilyolu eğimini verirse, hareket ettirdiğinde eklemin ne kadar aşağı geldiğini, yani aslında öne doğru gelirken arka dişlerin ne kadar açılabileceğini, ne kadar yani hareket şöyle mi olacak bak. Şöyle mi olacak? Hı hı. Şöyle mi olacak? Hı Yoksa hı. böyle mi olacak? Onu tespit etmiş oluyorsun. Anlatabildim mi? Ama bunu şu an ortalama bir hareketle yapıyorsun sen. Evet. Ortalama bir hareket için burada laterallerin temasları kötü. Şu Evet, temaslar onu kötü. kaldırıyoruz. Onu kaldırman vermiyoruz lazım. normalde. Temelde bu kabul edilebilir bir şekilde yaptığın, gösterdiğin şey öndeki iki santralin teması kabul edilebilir. Bu Evet. kalacak. Önemli olan lateraldeki temaslar, lateral hareketlerde. Bunları zaten normalde tamamen lateralleri temastan alıyorum Alıyorsun ben. aynen. Evet, Lateral lateralleri dişlerdeki teması hiç. sevmiyoruz. Evet. Ancak yan hareketlerde yani lateral hareketlerde kanin dişlerin teması burada Evet. kritik. Orada da bir rampa oluşturuyorum. Rampamsı bir yapı oluşturuyorum kanenin. Evet, bu arada sen bunu Kendim burada için, lateralde evet. de yapabilirsin. Yani lateralde Laterale tutabilirsin. yapmam mantıklı olacak. Olabilir. Evet, onu soracaktım. Mümkün. bir de sana. Çünkü onlar kanin. Ya önemli olan ön dişlerde rehberlik olması. Ön harekette, yayan hareketlerde. Önemli o. Biraz orayı, alanı geniş tutarsan, yani biz size yan hareketin kaydını göndermediğimiz sürece Hı hı. laboratuvara bu yan hareketin dinamiği böyle demediğimiz sürece %100 onu burada imitasyonunu yapmanız mümkün olmayacağı için o kanin rampasını, kabarıklığını Hı hı. birazcık geniş tutman lazım burada. Dolayısıyla hekim ağız içerisindeki muayene sırasında o splinti sonuçta ağızda bir de uyumlayacağız. O uyumlarken yan hareketin nereden oluştuğunu görür ve ona göre kendisi o genişliği daraltabilir. O yüzden kaninlerde birazcık ben çalışırken Geniş tutuyorsun. geniş Evet. tutuyorum ve çok birebir bırakmıyorum ki hekim tesviye edebilsin o fazlalıkları kendi Aynen öyle. ayarlasın diye. Tam bir sprint olması, bütün hareketlerle, bütün ön yan hareketler
protezif hareketlerin tam olması için hekimin bütün eklem anatomisinin de kaydını vermesi lazım. Yani eklem açılarını, Bennett açısı, kondil yolu eğimi gibi açıları vermesi lazım. Senin onları artikülatöre, dijital artikülatöre girmen gerekir, o rakamları. O zaman yaptığın o lateral hareketin ağızdaki tam lateral hareketle örtüştüğünü görürsün. Ve ona göre kaninin daha doğru konumlandırabilirsin, böyle sivri bir şekilde. Daha hassas konumlandırabilirsin. Şimdi biraz daha böyle rampamsı, daha geniş tutman söz konusu olması lazım ki. Çünkü ortalama bir harekette yapıyorsun bunu. Evet. Ben kendi işim için şimdi özel bir soru Evet. soracağım. Normalde böyle anteriorda, laterallerde temas vermiyoruz ama biliyoruz ki bu lateraller kanin. O yüzden laterallere teması kesersem kanin rehberliğini bozacağım. Kesmezsem de anterior rehberlikte burada da protrüzyon hareketinde bir temas vermem gerekecek. Hangisini tercih edeceğiz? Protezif harekette oralarda temas olmasın. Protezif harekette ama lateral harekette orada kalabilir. Şöyle, lateral harekette kanin rehberliği dediğimiz şey kaninin gücüne bağlı bir şey yani Evet. sonuçta. Ama aslında orada temelde bir prensip var. Prensip de şu: lateral hareketlerle ön bölgede birer noktadan destekleyici bir şeyin, bir rampanın oluşu. Yani bir temasın oluşu. Bunun kanin, premolar ya da lateral olması değil, o temasın önde oluşu ve bu temas sırasında arka dişlerde hiç temas olmayışı. Evet. Yani buradaki espri o. Dolayısıyla şu an bu teması kanine veremiyorsan laterale verirsin, laterale veremiyorsan premolare verirsin. Hı hı. Biraz prensibi anlamak burada önemli. O da ön bölgede kapanış dışı her harekette ön temaslar olmalı. Arka temas olmamalı. Tamam, sen buna şimdi devam et. Evet. Biraz da üretime geçeceğiz. Aynen. Biraz daha işim var. Ondan Evet. sonra üretime geçeceğiz. Ebru'yla dişe diş muhabbet. Ebru'cum, tamam, senin de ağız içi taramalarını aldık. Evet. Sen bu işe hakimsin. Çünkü zaten uzun zamandır sen yapıyorsun bunları. Sabahtan akşama kadar. Evet, bu tasarımları sen yapıyorsun. O aldığımız kayıtlar üzerine, dijital kayıtlar üzerine bir tasarım yapıyorsun şimdi. O da kullanacağın plak için. Kendi plağını kendin tasarlıyorsun şu an. Aynen öyle oldu. Daha bitmedi ama Daha evet, hızlıca çok da işim var, bayağı evet. epey bir şeyler oldu. Bilgisayarı yadırgadın mı biraz bizim bilgisayarımıza? Evet, öyle oldu biraz. Kendi bilgisayarına daha mı hızlısın? Daha hızlıyım. Tamam. Evet, şimdi bir diş hekimiyle bir diş teknisyeni diyelim. Aslında kendisi kronik bir öğrenci. Ya hem mühendis, hem kamu yöneticisi, hem işletmeci, hem diş teknisyeni. Başka var mı? Uluslararası ticaret ve finansman. Uluslararası ticaret ve finansman. Evet. Master'ım var, evet. Master'ın var. Evet. Çünkü hala bir daha başka okuyacak mısın? Yok, hayır artık. Ya Gençlere bu arada bırakalım. okuyup en sonunda diş teknisyenliği okumam. İşte ama beni işte okuduğum bölümler bu Baba- aşamaya getirdi. Baba mesleğini en sonuna geldin yani. Sonunda. Evet, evet. Tamam. Kendisi baba mesleğimizin okulunu da okudu. Yalnız ona gelene kadar bir sürü bölüm okudu. Kaç üniversite oldu? 4. 4 tane üniversite okudu. Evet, şu anda diş teknisyenliği, ama güzel değil mi ya meslek? Çok. Evet, güzel. Çok zevk Baba alıyorum. mesleği diye söylemiyoruz. Keyifli meslek yani. Ben de çok seviyorum. Bak, Kesinlikle. ben de diş hekimi oldum, protez uzmanı oldum ama hala bırakamıyorum gördüğün gibi. İşin en zevkli kısmı mutfağı diyelim. Yani dişin mutfağı en keyifli kısmı diş teknisyenliği. Hem tabii gönül bağımız var o mesleğe öyle. Yani baba mesleğimiz olduğu için. Hem içine büyüdük diye, hem ona bir gönül bağımız var. Hem de gerçekten yani bu diş hekimliğinin perde arkası diyelim, mutfağı diyelim. En bana göre keyifli kısmı, üretim kısmı, yaratma kısmı. Çok özel bir alan gerçekten. Çok teknik, çok derin bir alan. Ve bizle beraber şu anda yeni dijital teknolojileri, yeni gelişmeleri, tamamen dijitalleşmeyi bu mesleğe yansıtmakta epey iyi iş çıkarıyoruz diye düşünüyorum. Kesinlikle. Şu dijital plakları artık bence oturdu. Yani hala dijital yapmayan varsa diş hekimlerinden bu işi böyle yapmalı. Çünkü ben hatırlıyorum, eskiden ben bir plak yapmak için hasta ağzında belki 1 saat sürüyordu o ilk adaptasyon, ilk seansı. Şu an mesela taramaları alıyoruz, gönderiyoruz işte sana. Gelen plağın uyumlanması ilk seans 15 dakika kadar sürüyor. Hani oturttuğun ilk uyumlaması falan. Daha detaylı kayıtlar almış olsak bazen belki 10 dakika bile sürebiliyor. O hastanın durumuna göre değişiyor. 10-15 dakikaya indi. 1 saatlik bir işlem. Ve çok daha uyumlu, çok daha iyi,
çok daha başarılı bir sonuçlar yapıyoruz üstelik. O yüzden bence çok başarılı gidiyor. Çok daha hassas olabilir aslında ama hasta başında sizin uyumlamanız, buna Ya vakit ayırmanız Evet. kıymetli. Ya şunu da düşünmek lazım. Şimdi bu hastalar birçoğu ağrılı oluyor, sıkıntılı oluyor. Bazı problemler yaşıyor oluyorlar. Ağızlarını açmakta zorluk çekiyor olabilirler. Bir de işte bizim instabilite dediğimiz bir şey var ya yani eklemde bir instabilite. Bu şu demek. Her açtığında, her kapadığında farklı bir yerde açıyor. Yani kararsız demek. Kararlı bir şekilde zaten diş kapanışı artık bozuk ve bu ona sorunlar yaşatıyor. Bizim onu stabilize edeceğimiz bir nokta ya bu. Bir amaçla yapıyoruz ya bu plakları. O stabilizasyon yapmak için bu plakları inşa ediyoruz ve bittiği zaman böyle her şey doğru olur. O sırada ilk başlangıç aşamasında genelde bu tip hastalarda zor oluyor. Yani o kapanış kayıtlarını çok doğru almak. Olabildiğince iyi yapıyoruz ama sizden de gelen şeyler, bu ürettiğimiz şeyler dijital. Hakikaten çok konforlu, böyle parlak. O yüzden çok başarılı gidiyor. Eline sağlık. Teşekkür Şimdi ederim. bakalım kendi planı nasıl yapacaksın? Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, Ebru Kıraç'la dişe diş muhabbet devam ediyor. Şimdi tabii son kontrolü hekimden almak istediğin için tekrar çağırdım beni. Bitirmişsin, gayet güzel görünüyor her şey. Sormak istediğim bir şey var mı? Bence okeydir. Tamam olmuş. Hafif bir rampa yapmışsın. Kendine hani rampalı mı oldu şimdi bu? Nasıl oldu? Rampamsı. Tam Rampamsı. Evet, Rampamsı hibrit bir sprint modeli diyelim biz ona. Tamam. Hafif yine bir rampamsı bir Yani bunun sebebi şundan eğim oldu verdik. abicim. Biliyorsun ki benim laterallerim yok. O yüzden anterior rehberliği ve kanin rehberliği birazcık böyle dijital olarak belirlemek sıkıntı olduğu için Çok iyi anladım. ara bir form. Zaten onu uyumlarken ayarlarız tam uygun şekilde. Şimdi mesela sen bugün buradasın, İstanbul'a geldin. Hemen baktık. Normalde Ankara'da hemen bilgisayar başında bu tasarımı yapıp gönderiyorsun. Yine biz uyumluyoruz ama başka çalıştığın hekimlerle farklı sprintler tasarlarken onayı nasıl alıyorsun? Mutlaka onay alıyoruz değil mi üretime Her geçmeden? zaman alıyoruz. Hatta çift onay alıyorum ben. Sen de biliyorsun bunu çok iyi. Öncelikle bir HTML çıktısı alıp hekimlerin telefonunda ya da bilgisayarında ExoWeaver yüklü olması gerekiyor. Ben öncelikle sana ya da sizin ekibe gönderip bir bariz bir problem olup olmadığının onayını aldıktan sonra hekimlerimize gönderiyorum. Onların özel yapmak istedikleri, takip etmek istedikleri neler varsa bir değerlendirip bana Evet. dönüşleri oluyor. Şurayı böyle yapalım, şurayı düzeltelim falan gibi. Artık sanıyorum dijital çalışan hekimlerin neredeyse artık herhalde hepsi bu aplikasyon telefonlarında tasarımları inceleyebilecekleri uygulamaları herhalde artık kullanıyorlardır diye tahmin ediyorum. Laboratuvarda yaptığımız tasarımları o işi yapan hekimlere de gönderdiğimiz zaman onlar hemen o anda o tasarımı görüp onay verebiliyorlar. Tabii. Bu şekilde çalışmaya siz devam ediyorsunuz. Biz şimdi yüz yüzeyken tabii daha güzel oluyor. Çok daha güzel oldu, evet. Gayet güzel olmuş. O zaman üretelim bunu. Hadi. Üretelim, çıksın bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Tamam. Evet, şimdi o yaptığımız tasarımı şöyle gördüğünüz gibi bir çerçeve var. Bunu gösteren. Bunun içinde bir konumlandırdık, yerleştirdik. Şimdi burada bir blok var. Onu böyle makineye yerleştireceğiz Murat Bey ile beraber. Makinenin içinde bir frez var. Aşındırıcı uçlar var. Onlar şimdi o yerleştirdiğimiz yazılıma göre gelecekler ve oradan o bloğun içerisinden o tasarladığımız plağı kazıya kazıya çıkaracaklar. Zaman zaman diş yaparız. Zaman zaman dişin kendisini de böyle üretiyoruz. Şu an plak üreteceğiz. Bu dijital teknolojilerle, bu milling makineleriyle böyle dişler üretebiliyoruz. Startımızı verelim. Ne kadar sürecek? 55 dakika civarı. Bir saat kadar bir süre içerisinde o makine böyle bir bloktan yavaş yavaş mikronluk düzeyde çok hassas bir şekilde o plağı kazıyor olacak. Evet. Yaklaşık 55 dakikalık bir üretimden sonra şimdi bunu buradan çıkarıyoruz. Böyle şimdi bu üretilmiş bir plak şeklinde buradan çıktı. Bu tabii şimdi buradan çıkarılacak, cilalanacak. Sonra ağza uygulayacağız. Ama üretimimiz bitti. 55 dakika içinde tamamlamış olduk. Evet, buradan şimdi bunu keserek çıkaracağız. Evet, şimdi bunu bloktan ayıralım. Evet, ayrıldı. Şimdi bunu tabii
kenarını, köşesini birazcık düzeltmek gerekiyor. Kenarını, köşesini biraz düzelttikten sonra bir de güzel cilalayacağız. Cam gibi olacak. Hocam bu malzeme her koşula dayanıklı mı? Ne gibi koşullar mesela? Yani Sıcağı- ısırma, ceviz ısırma, fındık ısırma gibi. Yani o kadar ekstrem şeylerden kaçınmak lazım ama dayanıklı tabii ki. Yani sonuçta reçine bazlı bir malzeme bu da, sonuçta plastik esaslı bir malzeme. Biz çiğnemekten de kaçınacağımız şeylerden kaçınmamız lazım tabii ki yani. Mesela bir şey kırmak, kuru yemiş falan çatır çatır kırmak gibi çok sağlıklı olmayabilir. Normal dişlerle de olmadığı gibi. Ancak hastamız zaten bunu kullanan kişi istediği şeyi yiyebilir. Önemli olan dişlerle olan uyumunun rahat olması. Karşı çeneyle, karşı dişlerle uyumu rahatsa, o zaman iyiyse hastamız genellikle her şeyi yiyebiliyor bunlarla. Yani şunu yediğim diye kırıldı, şunu yedim işte kırdım diyen pek yaşamıyoruz yani öyle şeyler. Bir de tabii bu yaptığımız splintin plağın kalınlığına bağlı, yani ne kadar kalın yaptığımız. Zaman zaman çok ince plaklar yapıyoruz. Onlar biraz daha tabii kırılganlaşıyorlar ince olduklarından ötürü. Ancak kalınlığı yeterli olan bir plak öyle kolay kolay kırılacak zayıflıkta değil asla. Ne kadar süre takılı kalıyor işte? Ya o tamamen hastanın durumuna göre değişir. Yani 2 ay, 3 ay kullanan hastalarımız da var. 1 yıl minimum kullandırdığımız hastalarımız da var. Daha uzun süre, hatta ömür boyu plak kullanmayı tercih edecek durumda olan veya kullanması gerekecek olan hastalar da oluyor. Biraz hastanın koşullarına bağlı. Ebru'nun splinti bitti, cilaladık, pırıl pırıl. Uyumladık da. Şimdi bir tak böyle, görsün herkes. Tak, güzel, sıkı da oldu. Güzel, şöyle tak tak. Evet. Nasıl, rahat mısın? Şimdi konuşmam belki bir ilk başta. Evet, bu biraz daha yüksek olduğu için ama rahatım. Rahatsın, tamam. Şimdi bak, çıkmayacaktı o kolay kolay. Evet. Öbürü biraz gevşemişti daha önceki, değil mi? Evet, evet. Şimdi yemek yerken daha rahat olacak. Şimdi sen tabii bunu kullanınca biz ne oluyor? Biz kendimize yaptığımız zaman, sen de kendine yaptığın zaman, şimdi ya işte şurasını da şöyle yapayım bir dahakine yaparken, kendi deneyimlerinden de yararlanmış olacaksın. Bundan sonra biz tekrar bir sürü split yapıyoruz sürekli, her gün splitler yapıyoruz başka insanlara. Kendine yapınca tabii belki ayarlarda değişiklikler yapabilirsin diye düşünüyorum. Aslında Ebru'nun ideal dikey boyutu bundan biraz düşük. Yani kendi dişlerinin verdiği yükseklik aslında düşük. O onda ortopedik bir sorun yaratıyor. Dolayısıyla kaslarının ideal olarak çalışma aralığı bunun böyle bir 1-2 milimetre daha aşağısında. Ama kendi dişleri çok az. Kendi dişlerinden epey zaten yükselmesi lazım idealde. Konuşman nasıl? 80, 81, 82. 80, 81, 82. Ya konuşurum ben, böyle yaşarım. Yok, çok ben bununla yaşarım. Tamam. Yaşıyorum da zaten. Güzel, aynen. Ebru'nun sprintini tamamladık. Dişe diş bir gün geçti. Böyle güzel sohbet oldu, güzel de deneyim oldu. Arada gelirim. Arada gel, böyle çekimler de yapalım, sohbetler yapalım. Güzel, çok keyifli. Teşekkür ederim. Tamam. Hadi bakalım.